rohetsy fô kozigny fa anandrika mekimeky vola fô isan'andro. Na hena tify zalahy raha ty anaro mivolagnana izy kofa tsy maharaka aminaka fô misy andinidinihako azy. Mandiana malohanao sao dia takatra raha miseriky fahitake fô vola zany. Ok bas zany maza raha azoko tsara zany afarako za mandeha miasa landoy mandeha aminay akato asa ino marina tegna dianingahy eo akato tsy mazava aminakaha andraso tsy marigny taniako ely izy karakory malando ha moy karakory raha nisy ino manadiana taminay zany la olo ty vintadenao fa na tsy takota ary zazay fa tsy nefantipody agny eky fa amin'ny magnaraka koa arepoka la olo lera fivolaniko aminaregny tsy andiananao manjary lera andianako miasa ndraiky anamande amizazaka anapoko tsy takatra zaro akory moana zany zay izy rao amin'ny magnaraka za mandeha aminao agny. Ok bas wakati ino madiany landoy ty Wa izy tena andeha nizarano la glace mora la glace ntsika tsy nameky azy satria isan'andro andeha kefa tay kozatra baka izy tsy namantsika magnefa faktira hely aby izy. arena zany karaha mankitakitaka na mivolagna ino mara mampatatro karaha tamiko be kofa avy ana fa masako ny varantsika kasiry atakavaka tiana. Zany raha magagazaka ty otriny vola mikena isam-bolagna nefa za miditra an-tragno ato tsara mbo hitako mbo misy raha vaovao agnatin'ny tragno ato tsara mbo tsy haiko hoe aiza tana vola io to misy bricole hitako tagny vola 500 000 izy to zany tokony mbo vidianana raha mavety agnatin'ny tragno ato mbo hitan'ny masoko fa tsy zany fa mbola tiako ty tsisy raha miovako any agnatin'ny tragno to ato zahiko ny vadiko mamory vola ividianantsika tokotany atsika mbo hagnorin'ny tragnoko tsy raha mamontry tragnon'olo fô. Izy koa ma zany atana ho azy tsara zany resy lahatra tsara zaho fa izy koa tara hafa za tsy d'accord am'izany tegna marigny. Izy koa mbo hena tsara Frederiky vola atry zay namena za le voavoriko zay na izy tsy voavoriko fa meky tovolahy masironahy nke tsisy tokotany dividiny zany fekeke fa nazy po Bola olo mandrisy mba ino marigny mohasan'le zalahy igny ro fatako an'le zalahy igny ane arsotra tsy miasa sotoko amin'ny baradiana io foana aisa volay za andesy le rivo zezeta io misy fotoana lery vidy laberaka zao raiky tonga de naparita lery teo misoma aby nataony passeport zestany manambola angamba lery ary magaga ane mandresy atsika ato mivadibadika amin'ny resaka asa izy tsy miasa tsy magnino nefa izy atsika tsy maharaka azy telefôny na rehetra aminazy izy madio izy amin'io koa lamba jiaby lafo vidy za zao mijery lamba skill lery io eo amin'ny 7 alina vidin'io tao bitika eo natako an'io mandresy 7 alina zany nefa raharaha hitagna zany amin'ny asatsika toy fa magaga hazombojo raha mba aiza za ho an'ny raha magnanjany so di mamaky trano ary le bandy io na manao jombilo amin'ny mamasosy agny nane mandresy mitovy amin'hinao mety mamaky tragno marigny le zalahy io agny ola dô ery zalahy sahiran-dava retiko karakory zalahy anandry atao fa zay misy raha koragny aminao zao zalahy izy za tsy mikoragna amin'ny bandy sahiragna ohatra tanarery io fotoagnanakahy mandeha par heure dikan'izagny tampitry za fa izy ohatra be zesta be lery zany arson andro raiky tratrara fokon'olona an'igny amin'ny famakina tragno ampahafantariko anazy arson azovo marina mo sy mandresy zany so de mba izy ary mandresy namaky so de mba izy koa mandresy namaky tragnona tato efa impatsy igny niny tena koa ne arson vako any tsara mandroso any za miayay am'le zalahy io arahana maso kaiky ary fahitako zigny tegna mety tany marigny le vakivaky tragno io satria izy tsy miasa or ndraiky izy mahazo vola izy amin'io tsy bogosely aby magnanognano manintsindry tsika tsy mitsy mana ary izy amin'io olo tsy bogosy ke hoe hanigna mamasosy
olo mafaiky be magnan'igny efa karaha margosy ratsy izy amin'ny Arsoa, efa tonga iny ka mifentsima e. Aloha amizay tsika hanao déchangement. Aloha amizay tsika hagnano déchargement. Wa mandresy hafa marary kondro avenaka am fitatateragna soma lava io e fa kanefa ndraiky atsika atao koa tsy magnano stoy tsy mahazo vola ary tsy inona koa fa zao izy mandresy koa vita asatsika atao hoe atsika mba nigiagiaka hely boso amin'ny baradianary mba hangalingalagna haigny fa zaza hitanay io reraka Sady boisson amin'ny dianao eo ane maniny tsara e. Azakivy Arsoa fa agnaty mangidina tanany mamy. Hazalahy mba nadiko fa iavy ty ka ataoko mety olo mbo misimisy ny ata koa ha aleza ifindra lovo fa antoboavindraha beka ty igny lera ialagna fa tegna commence fa veta mihitsy konay ale tonga de fantsovy ty e ô madame azao montsovina hoe za ambesy edy za zafady ia salama maloha anao salama e zay baka tegna mety vahenao e bandy piketriky amin'ny tanagna zany e ana ndraiky mbola vosambako hita hitanao e zay tsy de tiako loatra mikoragna amin'ny lalagna to ave koa za meky zay mbola mekimeky ndi hiasa tegna olo manambola ty tegna manjary pitagna mihitsy koragnantsika ne tsy lava e kabariny 5 minutes fo ary andrasy bas za avako hely malo lera e mama fozanentey tsisy kabarin-draha koa mama ty nahita pôzipôzinazy amin'io karaha rambolo misy ny atao nefa telefôna anazy naboaka nevy tao fozabe tsy manjary ty tsy possible e alfaso ekra misekoragna ana fa zay kony meky e bon ana dako madame manjary mandeha fa anay ty mbarako raha olo mbo nanjary antenaigny ke ana olo tsisy raha ilagna izy be karaha io ke azovy mo mila anao ana ndre tegna olo tsisy antony so de averina fa manampitiavagna ana dako za nagnadoko anatetony aloha ndana mandeha agny e matoana nagnajanogno za dikan'izany misy raha nilavana zaho mazava aminara mose za tsy lavako ragna amina fandana mandeha e tony any boka ndraiky tsy maintsy andeha fogna anakona nakanjakagna za te fa tsy zany jano zavy telefôna anao efa tsy hita be soratsoratra mitosinazy regny ana moramora raha miseo matozy to amitagnana anahy dikan'izany nividiny volana ana ody tsisy ary zavy bastoy efa tsy ompôsy lesy ty tsara boka zany ary zavy koa ninahy topoka le hanagnako ary zagny endana mandeha agny e so de amindra fantragnana afindrana aminakahy za to tadako ambarina tegna olo patron regny e lehilahy tsisy raha ilavagna azy ka miasa tsy nanjary e hitavandra vaiavy fo anao amin'ny lalahy matanjaka be magnany lalahy faible faible atao faible baka mbola ifankahitatsika roa ana faible hitavandra angovim-baiavy fo vaiavy miaraka aminahy baka mbo midriky perte raha haiko fô izy tsy zaho joko fa baraka zalahy tegna mary so ihany ampihitako telefôna fozahely ko tsy igny za baka mety tamagna taminazy doko e Frédéric, ana to mo tsy ndiasa tegna mangagna aloha nakazana e tegna tsy andiasa mihitsy zany niany ke tsisy problème amin'ny fiasagna rendrika na tsy andeha akagny mino moko mandalo hely ampiasagna ve po de to za tegna tsy andeha agny e zany afaka atako ny telefôna fogna e antsofy fô zareo namako mpiara-miasa akagny ampafantariko hoe za tsy salama e fa vita edy elahe raha eky zany ke ino zany raha azoko ataona ino maraha zo ta za fa ety malao angalangala haigny
oe tsy haiko eketako zany aza hitako mandeha atolandoy ary izy avy aviagny tsy raha magnongohody fa kelany rido avy asiry zany etany hitako vovamby ke miasa loza zany niany atako hevitry fondenany Frédéric mandeha miboaka ka so de landoha aviki wa Frédéric ino moa izy hoe magnino moa na ohatra ko mandeha mihinagna lasopy hely ivelany kagny agny so de reraka loatra kibo fesaka hely tsy asiagna hanigny atsika ty konsereninagna sabedy tsy haiko raha mahatonga anandy niriziky zany diboaka kagny fogna ary za mangandao za sy ty dodagny andro wa nda basena mandeha magnano bazarintsika fa bazary kely reo fogna avy aminjay nena ampody to hany satro za lateny Gasy za tsy boaka agnatin'ny tragno to niany za mbola tsy salama fa maraigny ndraiky za vo miboaka sirinaka zay tegna mety fangoma zahe satria mo afa helahela zay tsy nandalo tato hely mbola tonga de fa hitriko feky siry efa avy any manafinao e matiky zahazagnahary azo moa zany ka ty tsy haiky siry ana mo miboaza lafa za mbola mamafamafadingitry hely antokotany ato feolandô zany azo mizay tany siry azovy za kondriky feolandô mary mo zany mba kidikidinare za ka ty tsy lefaka zay tsara manikidikidy magnanjany fa tsy haiko nare roa somasoma film aminakaboka na io andrazagna ny sorte togny andiboaka anaza mandeha akagny Frédéric edy ana mangina ana sy mahazo miala tragno ake fa tsy mahazo minainagna koa ambolaza ivola mahita raha tsara izy niany hainy tsara zay niany fa azovy siry anaty mo mbola isy olona mbandeheza koa zany efa avy ka ty maty zanak'olo zany niany tegna gango tsy nanjary anao oa oui salama ralahy izy any landô tanazy ako fa tsikeo mitolo mivatiky fo raha tana agnatin'ny tragno ato tako gegnana zay ke takako aha io ane izoky Frédéric tsy hoe misy dikany fa sangisangy fogna anafatako zegny mitolo zaky le mbola sangisangy zany zany ro tsy sangisangy aminaka ka ty boahana ambatiky varavaragna akao nankory ay zany koa fa tsy ake zany zao ira tanare ololandô agnatin'ny tragno ato magnano raha magnan'io takako baka rendraiky io ela nagnanaovanareo azy zay arasiko tsara zany za mahita landô io olo tsy miasa nefa izy madity tsy raha tsy anagnany za vo tablette geda be aminazy io zany vola agnatin'ny tragno to zany izy lanina aminazy io na Frédéric za miteniteny foagny tsy possible mo lelabe ohatry zato ake tsy miasa retina zahoako retiny business tsakatsaka tamin'ny sisisisiny tagny fa tsy resaka manankory ana ko sy namako landô natako nahita raha aminaka tsara anao fa aleo madamo aminaka anariky losana mandeha fa tsy raha ilako anaka eto yaya ok zagny zoko Frédéric ale tonga de fa ravagna tanteraka mihitsy neronentoboavy igny fa tsy kompitrika andro zahaba zao izy question raiky fogna apetrako aminao aboazao volana vorona atramizay vola regny koa nefa natako avansy ny tokotany tokotanaiza tokotany agnanovana avansy ny vola regny azovy tompony tokotany zany andehanantsika kagny ziboka manankory tsy nety nalenjare vola avy aminjay nalefako amin'ny mamako ambany vohitra io kagny aza odikodigny resaka volagny fa nagnifakongiahigny wa vola zany fa tsy raha eo namodikodigny resaka akeo ko tsy miboaka vola zany amaraigny atako tsy mety vola agnatin'ny tragno ato anao izy koa fa tsy madigny zany anao manjary mandeha raha haiko zany vola ko Frédéric fa lany raha fozagnaky tara magnanjany za sy telala zany ka ty anake mandeha fa vola minainagna aminaka fogna na ino anatatatsy eo mandeha fa vola na nefa tsy hitako tsy mivolagna aminaka koa za fogna na zay io na telefôna tsisy aminao ngiagny ndraiky masy tablety midika fa maty fagnahana zany anapaka mieritrerity ho tiany tovolahy magnanigny anao anany ka ty fa reraka tsy dininazy mara tovolahy hely
fa ny tegna mampalelo za foaka tyo za reraka miasa mitady vola ikagny nefa vola amena ologno zay fo le tegna mampalelo za hely wala asande hezaka lando meky be igny ary zindre miconnecte fa hely vao tsy diany tomobily inyany antropo fogna fa handamigny programme hafa walando elando basala ino koa mahantsohantsony nitoboavy ty abasary jiaby ty ahoana atsika ilando tegna misy koragna hely tokony hitantsika roa atsika aloha tegna fa tsy tokony misy raha hikoragnantsika eky satria efa mahamay loatra raha tody za tagny anà zany kofa tsy agny eky ifandamigny amina ameteo tablette oa arisiko magnano zany basy alifasy basy koragna anazy agny ana zagny any mitady hagnendaka bazary ty e alohatsika antotry ro mibankety manintsinintsy ro allo hitanà landô zay sy vadigny akabaka resy andehanana taminay zahay igny niady mbola tsara laminy ziska zeky fa ko masy tsy meny vola zakaky anozy avadika na ko magnefa vola aminahy mandra-pagnamezany ramoseko za vola manankory tsara antoboavy ty ke hitady hampamatiky baka raha zay ntsay tandrignasona tsara ne anapany volagna fa hoe mpagnefa za mbola ino koa hoe volagnana aminazy zay hoe za agnefa na tsy possible zagny izy koa fa tsisy vola na de losa mibarakay e mandignana misy vola koa mitady za dikan'izany baka anay tsy tia zahely fa volanahy fogna zany tiana ameteo fa tablette hoe nakô tsika karaha volagniky zahela jiaby regny tsara hitanany toboavy miazy tanany toboavy vaiavy to zalahalako raha tao e anà miala za handeha e amin'ny magnaraka koa za mandeha aminareo agny tsy raha mba heno ma za tsy mipetaka amin'ny kakazo tsisy ditiny ambeso iko takako izy magnano Facebook enazy isorosoro kitiky izy raha vaky akagny avy andesika aminay telefôna vakiky akagny ikorokoragna ningalingalany zay sy tamin'ny vaiavinazy re telefôna vidiny volana avela mbanazy tiany be tiatriaraka meso efa nehinehinazy ndraiky zay sy tanazy hitady sary lefaka baka antoboavy hely ambila amin'izay antotreto za iconnecta fa ikoragna amin'ny vaiavy vita aligny izy koa raha ohatra mazanjagna izy magnandefa vola 400 euro aminaka mety hovantagna eky doko e ke davandreny antoboavy igny za agnefa izy jolo mbo tanora hely izy amin'ny varaparatsy mbo tovitovy vavy mbo nafagedagedantagna hely ndraiky tsy de magnino fa izy antoboavy be magnano ezo antegna efa ary izy ko zarero nidadiky atsangagna akeo tsy hay le hantantitry aminjare roa oui ary aligny mihitsy le izy ty e zao fiagnaran'izigny teo liantsoa andraso ntifasako message izy ntifasako message hoe alohagna anao appel vidéo hely madamo e zay gay izy nagnantso igny karakory ino maresaka madagasikara mihitsy eka ça va fogna e fa za io a bazary be na za tato ane tsy kony raha veny antoboavy zay telefôny anaka io e antoboavy manankory eky zany zy mo mbony antoboavy magnendaka madagasikara kagny tsy zagny ndraiky fa le antoboavy tsy mahavoraha amin'ologno regny magnanjagny bon ale vadikintsika koragna e ke afriagna moana io mbo mode madagasikara za tegna fa hempoka za amin'ny koragna amin'ny Facebook ty e afa tsy hoela zahavy nanankory nazonamo vola 400 euro nalefako aminao igny nazoko ndraiky konigny e ary navitako raha maro koa fa izy ataovy mazanjagna fo zany tsy magnino fa mbola aloka za iala to tsy maintsy mandefa amina 400 euro koa fa karakory tsy tiana zay sady misy agnomanako fantokavana mihitsy nakamo tegna fativiako ko ny favianao edy tegna vognogno aloha za e faramvolagna ro basy zahavy ok zagny zay chéri hoe ok velomana bis yaya
izy ro lando mahazo aminazy niany hindako fô andraso andeha hignantogno azy akory tsy takoko anazy eo ala malaky akanjonao io raha nagny alao zala 250 000 lividenako izy io hoe ala zala ary izy ko magnanjagny bas izy ko kanjo tô tsy fona igny bas indeso agny mbola tsy mahamagnitra za mody aminay agna de za tsy amin'ny akanjo ao i sorta to ala koa oa zalahy nahay grave zalahy izy zagny ana ndraiky ndesako boriboriko lambahoana hely tohogny rehefa na mandeha mody aminare fa raha vidiny volanahy alamy za tompiny mazava zany ke za zagny aminandreritry lambahoany fatriatriaka mitovy olo mpangalazomaty regny kony za agnatin'io za tô tsy miraharaha zany ala fogna efa traligny vidianako sorta i ave lamba to hagny 10 aligny 7 aligny izy jiaby zany alao mo za ro tegna zafady aminaka ty fô tegna za tsy possible andeha ingala sorta aketo tsy alana lando ana mila dadalaky ato tsofoko vonjeo bon ary izy koa magnanjagny bas indeso tô fa lambahoany aminay io andre hala amizay sorta i o mandresy mba zavo hely edy raha tany antoboavy ndraiky lando iro amoron-dalagna zare mifampiриtarita io vao endaka io arson ela nitoratoroana vao endaka izy ny anty raha azoko tsara zany antoboavy io mampisikigny lando io de mety misy raha tsy nifagnaragna tany de idrikiny antoboavy de zany angalany antoboavy lamba aminazy io tonga de misikina lamba hoany le ry ohatra mpangalazo maty regny ary lamba hoany zany ine triatriaka izy ndraiky ndreo afaka raha fa mignosagna paraky regny fogna lamba hoany indreo draza sotsika le ry lefa mandalako kaikisika eto hazoko lamba ana reto miaraka amin'ny sorta to ary natanao eza tablette ana fa zigny vidiny volako tsisy ariarinana 500 tablette zagny ro tegna antragno agny za izy koa fanao jena magnaraky indahaka magnaniny kona ziska hasiko aby raha jiaby nividiky tamin'ny antragnonareo agny raha haiky amina lando za tamitambezo edy zay fa za handeha ola olo tsy maintsy agnano lala manapaka za fô za tsy agnaraka goudron ale za tonga de fa napatapaka amin'ny kolokoloara reto fa za tsy agnaraka lalabe igny ayayayayay mandresy ndraiky garçon lohaka igny tsy maintsy impodiky ino mampody ala manatona letsy anao mola ndonangalatra sa nagnino zay kondro tsy nagnano ratsy anao magnatonatonao atakory mo zalahy ndraindray mbo magnanosa soa nangataka vola taminakapaka antoboavy igny aveo nitretre problème anazy maro feky ary za tsisy vola taminaka tato de namezako feky lamba taminaka de za mo hoe nivolagna taminazy ary mezo za basy nambarako lamba hoany aminahy satria za tsy possible za magnantozy andeha ody nambarako ke namendry za ndraiky de zagny izy asa soa zagny aza mavandy le filandoa hitanay la vao sitina tamin'ny vozona kanto igny miomana ana lando fa manomboka eto anao tsy maintsy hijaly mitovy zahay koa de zao koa asa zovy ny tegna faible amintsika amizeo asa na vilomba iavy asa zay miasamiasa magnanto zao zalahy izy are miala mariny za ambarako re tsara ko zalahy za zeto mody za mipody avy agny lamba tegna tsara mihitsy sikinike avy agny omagnanao lando ho endaka amin'ny atobavy igny koa anao magnaraka tsy le zala tiako bandy raha tsy vava sady bandy mbola sahirana ko tegna tsy tiako boka raha natany antoboavy eza za zalahy hindany bazary jiaby za tsy maintsy mbola hita soloigny fogna za na oela na oengany ary za nytony any tsy maintsy mbola handalo mivayavy aby misoma loto betre fo maty zalahy ale za tsy maintsy angala lamban'olo mitapy reo satria vayavy vireriky misoma zero atana ino mo lamba io anako ny volaniko zany ambla malaky moy azafady tegna azafady mo zay baka hitanà baka za mandriritry foagna lamba hoany foagna ma ary tsy ena ala lafan'olo za taroigny nagnano nagnambanimbany zaho igny zagny ro tsy za
tegna mary. Heheya ma nagnano telefony tsy miposo nefa anao ndreo tegna tsisy So izy vayave za tegna vonjena hely satria baka za io tsisy lamba mihitsy zay tanay ke ampindramina lamba hely aloha za mandrapodiako aminay rô fa zavy misolo lamba avy agny agnaty lambanao. Tsaroana tsara be ndraiky vavana tana taminakagny izy kony tsy adignako hitanao vayave tegna azafady tegna azafady amina fô noho ny vavata fandehandeha fogna zigny fa tsisy resaka nanankory. raha telefony tsy miposo ya ana zay mandehanakagny fa za tsisy raha ilavakona tsisy lamba mekena zany. Mbô zafady mo madamo za kony niany tegna fa baraka mihitsy kony koa tsy mahazo lamba zagny satria tsy maintsy mandalo amin'olo devan'olo maro aby re za. Zany ka magnevana aiza mola lahotry etanaky le tsy hiasa hitavandra vai aby fô tsy nanjary matena io ka zany ka na io voahendaka raha azoko tsara ndafo amizazah mama sosy re. Ana zagny ndraiky karaha fa nangaly baraka zany edy boka magnevana bon za fa izy ana koa fa tsy agny miah tonga de fa raha vaiko fa stoy ampla pangalatre maty zaza le voaroly jiaby zazagny zazagny tsy atoy fikonaloa lamba aminazy igny rindrinareo izy azafady fikonaloa tsy zazagny maty zaza le tsy maintsy avoniky an-tragnon'olo fogna ataony any ary ino mora vorovina fokon'olo misy ala manalaky ary ny va avy to moraha nanankory loatra lambanahy ko nindesiny lalahy nagnagny nangalary nindesiny jovy teny isy lalahy lavalava be ze oava ia fokon'olo marobe reo tsisy nanentika azy mihitsy nagnindro mo fa tsy takatra ke takory izy efa lasa olona manakory za madama sody olona fantatra ihany zany agny lalahy lavalava mentimentigny zay so de mba le zalahy atanjare faible igny asany tegna tsy haiko raha misemo fa hitako azy ndraiky tena karaha faible satria izy efa tagny lambahoany ereriky nisy kininy ary tegna lery zany arson afa baraka lery zany ipaka tany i tsy maintsy mifosa fogna raha tan'ologno koa fa ratsy aiza mo na tsy miasa ke magnano raha fiainagna magnano regny izy zay zany halatra raha tratrako te lery ampahafantariko anazy marina ny anarako iza moa MC mandresy amin'ny tanànantsy Gasy mo madamo tragnona mitsy nivakisa lamba mitapy an-tany izy nalainy lamba mitapy dikan'izany manomboko zay madamo solution mbarako anao mba tokony asiagna gardien lambana mitapy zany atoato fa zany kony raha misy amizay io misy olo mangalatra lamba mitapy koa mo raharaha fa koa masy rasy ndraiky vaovao regniky mikasiky madamo zany afa magnendaka olo amin'ny lalagna iky mbô ino ke antony mahatonga madamo nagnendaka olo amin'ny lalagna zany izy niany koa avekeo mahita za tsara izy niany zahavo zay io afa lera fa tokony andrahoagna mbola za koa tonga laoka anazy amin'io mahita za tsara izy niany koa avekeo lafo baka lambandraha avaiky tamin'ny landory izy mampitatiza sy zesta fogna vaivay avy amin'ny tanagna to alaiky raha vidiny volana ambleza zany de hôtely mo asa fakawady raha misiky zay mo afakato la fenêtre ndrefa nisokatra mbô ino excuse nahy niany izy niany to tambitambeziky ndinagna amin'ny hôtely fô ke amin'ny volanazy ko reto agny anamo fa tonga vadiko zao izy anao aza miditra an-tragno ato ambaravarana ke fogna ananiariko miditra akatiko an-tegna azondranahy ary lambanao fa natako agnaty pare agnaty saky reto agny za fa tsy mila ana afa regny magneragna ny tanàgna to zala alifahagna tanareo magnentaka lalahy raha olona nakory loatra mo natoy la azofy koa tia mitantara raha vandy be magnanjany amina zany izy koa vaiavy tia hoana izy koa lalahy tia zaha za zankilifahagna
azava vizivizena alohanaka maro koa n'olona zany ara tamin'ny raha zany tao hoe raha zany ta natanao anao mbola mifamatra fo za to avadiko tsy nagnano zany eo aloatsika andinagna amin'ny hôtely fetiko anandreo ty hinagna ry zahy mbola tsary nahandro agny faketsika mividy hanignintsika ave zay rô tiana za aza tambitambiazigna mahanigny zany e zany tsy dikany aminaka tsoro aminaka foiky hoe andehanana tamby landô zaho za n'olo nindahana tagny landô hitanapika edy tegna ambarikônany marigny fa za zay siahagna ino marigny i tegna marigny baka nisy volantsika maromaro nameky landô avy aminjay za nividy lamba taminazy igny avy aminjay nindahaka taminazy Frédéric vai avao maveta za manena to ke metreky zany anao lamba indana aminazy any mo andepôty vola jiaby namena azy hatramizay hita mety tsy nahafa tegna va efa tsy mandiniky anay tegna nanegny zany anambadenay tegna marigny zany ziboka de mola aminazy boka raha re dikan'izany zany niprofitene fitiavagna anaty de fa nagneky haina tsara ndraiky mahatonga lalahy magnandregny bantika miasa regny tsô tsy hainao zany fehiny ary anazeo tsy megnamegnatra be anao hoe mampiaraka mitovila hely magnanigny za fotagnonare fankalavitra be na tegna tsy mandiniky marigny tegna marigny zany mandehanana mandeha agny za tsy ty tamasona io ke za baka zay raha namela agnatin'ny tragno ka tsy haiko tany mboako hoe tsy raha misy havako andehana mifona Frédéric za fa tsy agnano eky mandehana amin'ny landôka agny mifona mandovatry aminazy Frédéric tsy agnano za ingony tsy miasa hainao izy tsy miasa nagnino nagneky anao niaraka aminazy dikan'izany zany atana masina mpitady vola agnanaovanare fiainana fô zany zakato ka zay serifa aloha mizezaka andinagna amin'ny hôtely anako mbola andiasa désert zao izy manompoky zeo karaha manakasy ameky anay iky za fô mitagna azy mila vola bazary anao ameky vola bazary ividy entagna an-tragno atsika roa miaraka izy koa mbola mpitanagna anao fô vola io mbola mena landô fô afaragnatsika tokony ho veta akato e so ihany baka za io mbola tsy retirety fa za da ko retirety ke nandray rappel regny firy million vola namena landô tsy vola jiaby iky mandresy eza koa la olo mety ahitagna vola ny antoro androkondreo fa mandeha 8 heures afa mivalo zay mbola tsisy raha azoko metsika to raha velontegna toy sagnatria ve arso mody maesika selatiny any alohatsika arso lo petrapetraka eto lo parapatana hevitra raha marigny o zany ndraiky mandresy so de mba misy 5 000 aminao agny fa mba vidividanantsika lasopy agny mba samy managna dimanjato atsika fa tegna mosary marigny ko zay tanà io arso ronjato le sisa ato posy ato ty nanako mofosira anakireo fa hitahita kely de tsy fa tsy mody atrano eky raha konireo mandresika andratsika tamin'ny andro raiky to nakameo mandalindalo konireo tsy hisy amin'ny tanàgna to raha nanankory loatra so tokony hitady asa avatsika sela arso tsy tavandra dokera ty koa za aloha mandresy mahita hevitra anao moa ndraiky mahay mitondra taxi moto anao ndraiky mandresy koa mahay tsy magnino zagnany manevranao amizay tsika miaraka mikandraka za tsy mahay arso mandeha bisikileta azo arso fa tsy haiko nefa ndraiky anao aloha mandresy koa nahay mitondra taxi moto agny misy taxi moto agny afaka iasantsika efa tsy anjara le zany arso aloha batatsika salamany problème ity oui mandresy ary vaiavy toatrany tsy vahiny amin'ny maso anaha izy koa ny tatoato zay ohatrany hitako mandikandika amitsika aketo foagna asa iny tegna tanjongo vaiavy to itony arso lala mandeha bazary sady ranomanitra anazy any dofaka mahatakatra lanitra misy ary izy mandresy tsy ratsy ary fahitako azy io ane ohatra vaiavy manambola izy io marina misy zany arso lamba boutique sikinio avy eo anglais d'or koa manambola za aloha mandresy tsy mahadigny mba le tsapitsapegny vitigna andraso izy antsoviky so de mba anjarako fô ataoninona le tsika tratra jofony tsy maty arso na mandresy aza de mierigna ankajogolo loatra fa aleo izy tsoviny mademoiselle azafady koa olo samby sahiragna atao ke mbola ifagnantegna koa
ehe ino moa raha agnantsovana re za tegna azafady madamo hoe mitsaiky na io na madamo na mademoiselle fa tegna miangavena hoe mba misy koragna hely iseketako amina hitanao hoe tsy mahavita mikoragna lava aminare za hitanare io atsika isa misahira tsisy tokony hifagnavitra zay koragna avy aminahy tegna azafady mademoiselle azafady zany zay tsy mandeha amin'olo lefaka tsy magnino fa foky megna anahy karaha manahy agnatiny andro araiky malaky atao tsika hikoragna izy koa hikoragna resaka manampitiavagna za tegna fa tsisy satria za hitanay tegna tsy tia ho anahy hely aby ya mademoiselle anareo magnimagnitra zay ataovy rendalitra akôry tsy nahampy anare zay za fa izy aza misy fampanantsonantso igny ary sokotleta ambazaha ke ino mo raha tena koragny am'izany mandresy rô re tsy voavidy mipansahira narson reny vazaha mitondra reny karaha na sinoa zany boribory tany fa mbola ho hitantsika eny tony aloha o arson io misy kame tonga feno vary izy igny andao anao déchargement zao izy mandresy afasika fiambariko anahy fa 5000 gone raiky so de na bojobojonjy are keke agnekegna jotso prix ke koa kely sy arson fazoko zany Zalahe anfiry loatra mo avion imitrika aketo zala nefa lianina ny alavy Tantanarivo tagny nevera sy to mitrika aminareny tsy igny nefa zay fa nevera tsy ty maregny feon'ny avion mihitsy za asa avion reka afa magnano lerangasy mihitsy koa mbola lavitra dia tongotra avy tsy managnila zany andeha aminay akagny andro amin'io fa mantsantsagna ary tsy landô andraso tsara ty ya tegna izy indra taningiay amin'ny garany avion keto andraso tsara zako tsara position azy fa tsy ndraiky agnano rendez-vous madame ona koa izy niazy zala mbo mahita za foke mbo misy fahitory fa keto niany andraso avony ambadiky mokonazy tohany zahavo izy magnano be geste akeo tsy hainy fa vidiny volana câble mampizasita azy ave telefone be io tablette io inyasy metsy raha vaiky aminazy reny ihany za tompony vola ndraiky lasa miafefa mitao telefone fozahely toy izy galabiny tsara amin'ny tablette lamba tsara mankalefa kolo aza matoky lamba skin io tegna valera na 3 aligny tsy mahazo io zahavo zahay misikiny lamba fripy ny 3 arivo regny zany aloha tsy marigny aminaka fa mahita raha aminaka tsara izy niany zany fa misy feon'ny avion zany andraso agnambomboatra amin'izay manafolahy fa tegna mety fa hoavy izy zany ary ataoko tsy mahatonga zahay mihitsy entsuito amin'ny posiposinaka zany ataoko miafitra mihitsy olo amin'ny botiky reo hoe amitoniako fa tsisy lambany 1 million regny mo atoza ohatra zareko miteny tsisy volaniko fa hoe agnafaroventanarivo za fô sikinika maraigny zay aloha fafafagna amin'izagny tany malotoloto reto izy igny avion fa mijotsoavy agny ary laiko nogno tsara koa fa tsy dia taniry zalaha amin'ny devant madaminao ka tsy fagnaraka donc zerony soferany raha igny any wazala ino mo raha taningia io karaha tetitety ndraiky izy mahita avion io sa andeha avion idako izy io izy koa mandeha avion ingiah iny any mbola volanay fogna izy anaovany fray iarany amin'ny ensuik eto tony any angato tony any tsy maintsy sioky aminazy fô tony any avy nikapako toy mankalefa kolo sérieux karakory tsisy avion mbo tolomiko ity ya sana tsy faly na aviako za aloha tegna faly tegna fa ela boka koragnantsika mikoragna amin'ny Facebook fô tsy ary fankahita ke isoragna zagnahary nampitrôtra tsara zagny kabarinao aloha ndeso an-tragnonao akagny zava tsisy kabary mo kabary anandy ambarikoanao aketo ma dadiko ro aminay ka hoe aleo tsika mondro samby raha foiky
zany ia izy koa amin'izany koa neny tsy magnino e satria vola tsy mipoera fa izy koa ne ampanjary tsisy fa le hoanigny magnanjany hitantsika tsy mampagnino zany. Bon, aleo ndesiko valizinary eto e amin'ny goudron koa tsika mandigny taxi. Izany fikaningiah io nagnafatra vaiavendafy mihitsy izy arasiko tsara zany mbola volanaiko nagnafarany vaiavy io fa izy nianta mety lefaka tsara indako ngirany vaiavy ake lamba mbo ny telefôna aminazy niany amblaise fa baraka igny tsy mahay zaho zay zare niato oro raiky amin'ny angato zare ro niany mbo andreny antsingorohoro mahita angato niany keketo atsika possible hita taxi mo mahita tsika sady zany efa ny telefôny ery zalahy hoavy zareo. Ia wa ary andeha mola la mindeha angady to karaha hafahafa fomba fahavian'ro ndry karaha anjozo ato fozindry. Zoko Frederika. Awo zany za tsy manankoragna lava ataminao lamba aminareo aintsagno jiaby mazava zany. Frederika atsika zafangala baraka moa zaho leroa hitanao misy vahiny zany atana zaho za tsy tia lala zany gia baraka ilaina zany tablette baka fa tonga de fandeso toy nagnino mola olo raha nakalaina karaha io ino ma problème ty agny zao izy vaiave vavana ampanginy tsara fa to affaire-nay mazava. Ia le mahatonga za magnontany baka le raha tsy azoko tiako zany le izy azavegny mazava ho azy hoe za tsy teto tamin'le problème manisy de zany mahatonga za magnontany zao izy za tsy tia lala zany aintsagno lamba feoky angata niany ando za matoky amin'ny vaiavy ka misy lamba sikininao. Ia tsy magnino zany landoala oke lamba imbony calcium izy koa zany edy ilainy fa aminahaka zay misy t-shirt zay ve misy kolana skinina. Zala isikigny lambanazy atao niany alanga ananiaro feoky angato ananiany za ko tsy misangisangy aminao landô mbo iboahany problème aketo akiniany ya zao bas izy Frederika alako lamba toy fa tablette izy koa raha mety mba mipodiano azafady vidiny volako ngia tsy mipody aminako toy. Bon reto basy lambanao mazo mandeha aminjay anao zao izy mifankahita magnaraka atsika indaky ndraiky ko lamba aminao zay fa za ndeha landô tsy mazava aminahy ino moboahany fagnindahagna be magnan'igny anatey mo fa vipiasandry zy moa raha ny tegna marigny za nindrigna lamba taminazy de hitanapaka za bandy sahira tsy napodiky taminazy raha intanako taminahy tato fô zay za takany ke tsy maintsy nataninagnan'igny. Izy koa zany tsy magnino fa vidianako tsaratsara n'igny na tsy mampagnino za zany ary tsy mahaperta za amin'olo tiako koa zay fa igny taxi hoe havy alohatsika. magnano misiesie mafy ngiahy karaha igny fô zany toetsaigny laolo igny hela baka nagnanaovany azy fa mbo tako izy ndraiky io tsy mahay za ana karaha mivolagna fô ary tezana zao na tablety nalaiky nindahiky tamin'ny landô ty ave lamba reto sasao fa visikiny anjarako misikiny lamba reo satria vidiny volanaka ary tablety mo raha tsara be magnano to elahe ya tsara izy toy satria tsy anao nampiasa azy fa manompoko niany za mampiasa azy koa fa tsy anao ary tsy nipopohinazy anakôly Frederiky tasy asaka fikasian-tagnana niororoko fogna nampodiny izy amin'io magnano mizeste magnano tsanolo vita amin'ny piste torogny amin'ny garany avion nandeha nitsena tsy haiko mbola nitsinay zay konay za mandiniky tegna mety avendafy mitsy vaiavy nitsinay niany zay wala avendafy eky ke ino maraha matetrena am'izany sa mbola tia ho azy ana tsy zany moa raha mbo somary nahagaga fô volagno anako mbola aloha avy aminazy manjary lefiko na mandeha aminazy egny bandy faible magnanizy la mahavary agnareo tsy haiko di kabariny laolo igny tsisy kabariny
Oa zako Frederic fa mivolagna aminao za fa tsy tia ho azy matoa za nifona igny afa-tsy importe eky le fagnanatako regny fa na fô tiako vadiko. Ale tena gaga zany kofa nivolagna landô zaho taitra benao tsy haiko hoe ina mbola matatra ana amin'igny dika zany na mbola manam-pitiavagna azy ana zany. Tegna fa nafony landô zany fitiavany za mahatonga izy nagnafatra olo vendafy zany mihitsy igny. Ahita za afaka izy manomboko niany raha saboteky mariny zare sy vaiavy zany tsy hainy moa za mbola manam-pitiavagna azy. Anako fa be eritreritra manjary mandeha na mandeha mody mazava. Oa za tô fa tsy managna eritreritra amin'izany o za. Ary zazeko mbola fanao zazindray mandeha koa mbola indahako lamba aminazy. Oa ho kaiky Frederic asa avy le avy tandafy zany vidy lamba aminazy ke ana ho azondraha keo edy e. Tsy ambelako zany tsy ambelako ko tsy maefa vola 20 millions aminakahy izy zay vao za mijano. Afa baka anay nazy ndraiky tô magnano bandibandy faible aiza zala vilomba iafo zana mahavavaigny azy. Tsy mba tavandra piasa vatana zala fa tavandra vaiafo igny eran-dalagna jafo mampatantsika igny anazy igny izy. Za koa ni vai avy miditra amin'ny raha magnandregny koa zala tegna vai avy miditra perte izy baka najona zay io perte na zay perte. Aza magnamety signy eky Frederic fa afa hitako ny fijaliagna amin'izy tô hoe ho kaiky zay. Zay andiasa za ampidiroaty koa landô sady za matoky ana fa tsy tianiky satria izy kagny nefa nazy tovavy manambola zay dako e andeha za. Nangotriko mpifonazy any narenga volagny Frederic tezinenagna hoe vai avy tsara vendafy ave manambola ave tovavy zany ela retsy maintsy korontanky fô zahararotiny fô za ke regny mivolana sady za zeko ny manomboko niany tô afa tsisy leriny eky anaovako raha magnan'igny fangifagna lalahay fa atraiky mivadiko fogna fitiavako jiaby izay koa navoriky vola jiaby nameky landô zay efa navidianako tokotany ave aminjay anaho renako tragno izy ty eza ke tsy latsaka ny 250 000 vola ameky azy par jour mbola eko le ameko azy isam-bola 4 millions zany ko nagnorinako tragnonay tegna vita tegna nanegny ko zah zany amin'ny raha natako. Arso ino peripetratsika se lambodiny madiro eto iny. Efa tako ngambany fa mandresy efa tonga ny fotoagna fa tsy maintsy anambady eky koa tegna marigny satria antegna zemo tsy miafiny aminao sady lehilahy antegna ny vaiavy tapakevitra aloha za fa le anambady Arso azo moa laila vady io kalma na mandresy niany tsy maintsy misy olo hafo aketo eto atsika mandigna azy ambodiny madiro eto zy tema ary izy igny miboaka igny antegna ny bazary izy igny azafady edy mademoiselle za mozy ia ana za ira mse tegna mbola meky za mbola vidy tsaramaso ia tsy magnino fa koragnanakako ndraiky tsy de lava loatra sady tsy mampagnino fa alefako taxi ave mba tsy ampitaraiky bazarinazany alifasy fa za tô miasa amin'olo izy tô tegna tsy avoniky anao satria baka ale tonga de pitsiriky amin'ny masomboanginy izy tô antegna moa zay hitanao lalahy antegna ary lalahy zany mila namagna zany ana imo ndraiky mo miasa tonga de tsoro aminazy Arso marina fa za olakolako tragno koragna anazy zao izy vaiavy tonga de fa leo ambarako fa anao i tegna tiako tegna marigny zany tegna magniry hangalana vady ampakariky vady mihitsy ana angataky amin'ny ray aman-dreninao agny kena i ndraiky mo miasa so de baka tsy avelogno za ary za tô miasa amin'ologno so de ndraiky za vany familomagna anao ka tegna tsy mety aminahy raha moseo tsy bande faible alohany ety ary zay hitanao ologno tegna miasa fa sady tsy mety koa are vaiavy melogno zay lalahy zany tsy possible zany ary tsoriky aminao fa izy koa za koa mbola misy angovo tsy maintsy veloko fogna anao ary zovy mognaragna ana io atsika baka mandeha koragna nefa tsy fankahay aby tegna marigny zany agnarako maloha Arson de bandy marikitry za ty agny mandresy i namako agnarako ndraiky Nicole za aloha tegna tiakôla aminao tegna marigny zany aleo atsika mitambatra aloha zay hitako mety marigny ndraiky raha volagninazy zany raha mose mo tegna
tegna tsy somasoma raha volagnin'azy e. Aleo amin'ny herinandro anampody fa tegna mbola sy avako diniky. Poa Nicole, hafak'herinandro aky. Moi tsy ndraiky potipotika eky foana ka am'zany efa ambesagna ana fa ohatry biscuit devin'ny bulldozer ako doko izy am'zany eky e. Marara eky zany e. Hitanao raha mse hoe ana koa tia za dignina fô zany. Olo ty arsoa lasa potika amin'le sipy koa za mahita raha mitokeny endrika anazy mafatifaty karaha tomaty. Tsy le zalahy ty koa fa ty vady koa na zany mandresy. Handroboka programme ana fahitako anao. Zao izy Nicole magnaragna anagny. Wala fadigna olo tianke fadigna agnarana. Tsy adignako. Ya Nicole, sady zay ty mo mahandry de andrasako herinandro zany. Eto zany fotoagna andrasaneo anao amin'ny semaine ambony zany. Are odika za mifitrofitro za fa lany patron ko e. Yao, sady vao meka tsara ne, atsika samby miasa am'zay mba milamigny, famelo. Avitra lesy arsoa za ty tavele tsisy ny atokona. Asakivy lesy mandresy pila iaro koa io mbola hoavy ny anjaran'ny lahy. Ary mbô tsara fogna antsoy tô za kondrohatra zay nahologno za tsy ary ndraiky nahita izy tô hoe za ake avy andafy akagny mandeha antsoy magnano vacances mandeha aminay akagny fô mo tsy ary mandeha aketo. Antsoy ndraiky olo tegna tsara e. Olo avy aketo mandeha magnano vacances tsisy te hody. Ary ho za edy aiza amin'ny tanagnan'i Madagasikara eto mo tegna tany favianahy. Izy mora tsy ary nambariko anatany faviako tô. Za raha ny tena marigny za avy Toliara akagny. Zay tanay Antandro. Dikan'izany baka na mahay magnano le teny tsy haiky regny. Keo za edy anaovy morsa raiky hely edy kony. Apa, navike midagnaky ake tsy haina raha koragny kalako baka raha koragny tsy haina. Ke za baka tsy minona avy agny mihitsy. Ke ino zany fiteny raha tianay koragny ke atako amin'ny fiteninay. Ataovy mbola tsara. Ananiany edy koa tsy mahay mamaly ananiany po akitefa kedy e. Talilio are. Ilo? Mitalezovy. Zany tanà mbola godanina koa za ka le raha natako veke za godaninake. Na tegna avy agny marigny e. Ia za kony avy agny tsy misantoko fa tegna avy agny marigny. Izao izy e. Anasy marindahely aloha za ivony aty vetivety aloha. Fa misy ino halako edy magnano io edy. Mamako izavy io. Zany tsy problème mbara mamana zaha. Walando nijibike kagny izy. Nilay feza lalahy namana teo Mama. Izy baka tsy haiko tany nomboany izy tez na za mitady azy. Za tô tsy mamana azy tô tsy niteraka anao. Eza zio za boaho. Ke zany baka ozy izy tena zany mamany. Ary zay ndraiky zany kana miaraka mama. Zany tsy haiko raha tsy ampafantariny izy na. Vai avy manjera trengny manena tô. Za tô tsy mamany fa zigny olo namitika za. Namitika na madamo? Namitika na manankory mo izy azafady fa tsy azoko e. Azavao aminahy edy. Tsy de mbo fitahany koa za magnaraka satria za tsy mahay fagnahy azy fa za tô mbola votonga antsoy aketo. Za tsy afaka agnambarany marigny anao am'zany fa ambara za fo tany nimboany teo de ngarahako azy. Ke za baka tsy mahay tany nomboany fa izy nenagna hoe za andeha arô vetivety izy na tany volagny zany tsy haiko. Za vahiny antsoy aketo za tsisy raha haiky. Ary agna aketo za zeto tegna very e. Volagno aminazy anao tsy mampanjary azy fitika anatany za. Ary izy koa lalahy marigny edy irao mitady za. Izy tô za e. Igny mampanjary za fogna igny. Ana io raha tambadika vesen'olo miboha tona. Alala mbasikinina zay mbola volanahy niasa nividy zay. Alauza. Wala ndo. Le raha tegna mahagaga zapaka isaka tsika fanao jolo magnentika ana fogna. Ino loatra ma problème manato? Sana wira mangalatra. Magnaniwa tan lalahy faible zany indahiny tompony raha nihinazy. Zio série tsy zagny fô raha kone nagnan'olo vola toy e. Naty vola tamitsena boka zahi. Zaro fa commence nangaroharo raha tana io e.
Vandiny zany vandiny zy raha olo ififemba avy amin'ny tanagna to fa tsisy dikany ziska zah nagnefa izany mahatonga zah masaiky magnenty kalambasikiny mbola volako izy anao van'izay tanazy tsara hoe na mademoiselle anatonga randora fa tsy mifidy vayaviarahagna antobavy efa malazo magnanity anao iarahagna moramora vavanao malazo zay tanà mbola magnano kolang tanà mbola henjigna tsara vatako azafady dade izy ko hinenagna to zaha na kolansikinao indreko nefa nalaladalake afa nikifokifotro fenao indre afa tsisy raha nihenjagna mama fragny zahana io ntoboavy to e anao itemo raha disokady sa raha te hazo tanora e sa nao ira tsy niteraka lasite ana vandravandra vendafiviagna mandeha atoika tsy diso adresse zahavy lalahy arahanazy eo zay mahita izy magnendaka tokony raha mbo mandeha lavitry menomenazy avavay bon lambasikiniky to tsy dinina mahita izy aminaka ariny base nda aminjayna mandeha alambony calcium kazy tsy volanazy koa nividy zy tsy possible zagny e mo za tsy sikigny calcium tsy za mandeha mody magnany ia hazoko izy to ko fanody zaha magnaraka mbola indahiky koa eke aminam sy fagnaha ntoboavy to aminjany mbo fa volanahy eky mividy azy mo tsy volanare isanandro mo volanare hitombo fogna zany mbola tsy mahefa 20 million lany afidivavanao e fanazonara ilaina anaindao eky toboavy malasora mahimboka lalao aby zay minitsy ary nagnano ranomagnitry mbo nanankory eky naniaraka tamin'io e tsy ndraiky mbo vahany famanagna kafe o eky izy kamarandregny izy taminjagny ane mbola nadio e izegny fa veta raha azoko tsara zany nidriky perte izy taminao ite ary atavo agnaty lohana zany izy ko mbola misy olo nkafa ko andeha hagnendika anao ko mansy handiniky ro zaha aminay io e satria misy raha tsy mazava ambadiky raha tanao i za raha ohatra ko misaraka mitovy vaiavy toy tsisy olo azahoagna vola iro eke fotoagna mandresy fonakazany kondro tegna fa midobodoboko ambony ambany e fa rombiny folo izy zany re lefa tsanjara so aloha tady hafa koa fa hitako anazany baka mandresy hifanjofo atsika to de hitovy aminazy aha amin'ny farany tsy zany ane arso fa niriagna lefa tsy anjara ela hoany e tady hafa koa e sady zany arso mahita vehivavy io olo afavy reraka nanambady avy agny saiko le sarso zay zavatra tavandray la aminazy igny na ino mandresy raha fandresendahatra tanakeny any tsy haiky eky fa zay tanà efa geda e ale manambady amizay sady mba isy antaranika amizay eky ma efa kamo ologno roa regny mba hatakokoraky izy reny any nefa za mbola tsisy te hanambady nefa ndraiky za ifa tsy zaza fa mahay geda aleo kegny fogna anambady antegna mbo handramana azy manankory mo irifiry ny tokantragno zany ve mandresy oy sasagnkondro fa votry voantsako sakoky dinitry anahy zany e amfidobodoboko mifona akaha afa tia regny valiteny loatra zay tanao so di tapaka lalandra eo anao arso e ko izy koa tsy maneky mbola tsara e ampitripitraha ia tony andraiky baka tsy maintsy hipetraka fô mala zao izy Nicole voalohany indrindra aloha tegna misaotra anah aloha avy fa ato tegna afa miasa loha e amle valiteninao ary anah Nicole sagnatriany vava koa tsy hagneky aleky za amony tegna eky ale za tsisy amboniny tany eto misy fatiolo eky doko amin'ny tsui eto anah koa tsy hagneky so izy arso anaova lavava izy lefa maty ala alaive izy ma nankory mandresy dikan'za mademoiselle faty saranare roa e zao izy arson e tagnotegna mahay geda dikan'izany efa marindriny ny fahanteragna ary za mbola tsy manambady mety nangamba ny anjarako e zany oy saiky nisy feratatory aloha tamin'ny tsui teto niany e fa izy mo anah fa nagneky zany ambadiko bongo agny raha magnanjany zany eky la e na za ko mbo ravoravo e mba azo tokantragno eky de ho za ndraiky asa manankory programa ma za tô miasa fogna e efa dimanche edy za mbo libre hely tiako aminah aloha Nicole anah tsy mila magnano classement ndraiky e fa anah mo zetsika zay fa
atsika moa zay efa ho tokantragno tiako ana mody fô zapaka tsy niboaka tamin'ny vodiny pamba fa arô ndraiky misy zoky olo mitarimy zaho aketo mbo olo gadana ke tsy maintsy angatanao agny zaho marina zany arson eritrereto la ohatra ny gosoma tanterina mangazay maka izy io oarô ana tokony mbola mangala baraka fogna koragna etokony afa matotra serietsika zeo io tsy maninona zany arson za sy olo tegna andray aman-dreny lahy angataka anazy amin'ny ray aman-dreniny agny anaovako tononkalo mamporikoditra misy nareo zay izy Nicolas efa regninao izy tegny fa miomana na moa fa amin'ny sabotsy agny izay tonga aminareo agny ya ary zaho hamonjy hasanakafa zay hitanao ikony tegna nangalitra ny boaky awo ya mila manao areo zazy la arson nazo tokantrano sambatra oazy zalahy arino mo raha pitrahany ery zalahy amin'ny vody madiro eto asa raha hitady karaha mamafatokotanin'olo arson mialagny manafy igny ngiafampangalatra be igny ha karakory malando oe karakory zalahy zao zalahy raha mbarikôreo aza fangaly baraka le anare magnantsokantso za amin'ny lalagna iny tsy tegna tsy fagnajanare za elany landeo mpangalatra ino moa tokony anajana lahy sa mila sofako lela amoronako fokon'olo tantara efa vita igny mandresy sady tsy hainany ana tonga fera igny ary vaiavy miaraka amin'le dala igny ene ohatrany vaiavy tsy niantso i vaiavy igny io arson sipa tsy mahita tara lery io mbola ho zipo amin'ny farany mbalo eky atsika séri hoe handro ifa mantsagna ya oavy za séri fa ery zalahy reto baka mbola mangaho 5000 aminaka ke tsy maintsy mbola nandany fotoagna hely taminjareo amezy 25000 basy zare to zalahy 25000 zaranare rolahy ary lando zany ene ty hagnambanimbany tsika mandresy allo izy arso alaiky baraka tsy maintsy alaiky baraka fo iny ihany lando lamba nangalarila imo tsy efa lera anatsona fokon'olo anao amizigny hamala olo potehila olo ty mihitsy poenaka akory koa zany anao iso de mbo mpangalatra na mpanentika olo ana ireo tsy matikilolo iregny ine madame sabotage tsorika aminany marigny landao fa tsy fombanay magnefagnefa lalahy to fa noho ny fitiavako anazy any agnanaovako izy to fa nefa ny mora hafa raha tana anao amin'ny famigny vola bojo ke mbola magnanao fagna fogna ana alero volagno aminany marigny hitanao séri hoe tamy zanagnan'olo fahagnanahy re anah mbola tsy ta Madagasikara ke ino molo fagnana tana teto mila heky ino miaraka amin'ny vaiavy mama sosy regny hitanao fogna antoboavy tarognina entika za fa zagny edy ke zay hitanao baka tsy skandra tsy maintsy nagnanjaigny fo mandafo sore hena manafo bogos ho agny honderiha na fa izay re engako ria fa handeha raha ka ity anto ilailay tsisy fotony engako fa hogege intsara lianina ampodiany raiky edy mbo raha haiky tamin'ny raha nivolagnina tenkone tsy haiky gegy tsy haiky dedi ino moa dikan'izagny mbola hoenao izy izy koa tapa-kevitry zaha ya tegna nitongasiko ana bazary to madame hoe satria boka zay io meky andiasa zao izy ampotike aminamizay o fitatagnana vola antragno akao afaka raha mately volagna zay tsy nameky anao fa zy reto ndraiky tsy nibangako na ariary ampotike aminamizay satria o afa hitako na ino niova afa tsy nagnandrafatanao iky sotranara vade tegna niafy zah tamizy regny matoa zah tsy nisaraka tamina fitiavako na oui ary tsy landoky miaraka amin'ny vaiavy igny zahavo favorana magnitrindrezany eraka bazary jiaby to maregny azy mbola lambany vidiny volako iskiny mahazo izy niany zao izy anah magnentika le ambony za magnentika le ambany ary tsy hita azy ndraiky vaiavy aminazy niany olo vahiny io reny nororoky tamin'ny piste tagny tsy navitany vola atsika ishery tokony mividy lako maventy regny tititentsika izy avekeo atontontsika atsika tsy vidy vary zany atsika to tsy andro vary hely niany tegna efa magnano fiainam-bazaha marigny konena ty fa zaigny tsy pare aminay izy koa tsy asiagna toaka hely
dia izy aveke je sevantsika salady hely sa karakory tsy tiana vao maika pareke akory rô zala efa avy koa re ary mora mampitsekina tokony raha fa hoenako zay kofa fanojinao hoe afalao tokony lamba aminareo hoe nankory koa efa indahiny holo reto bazary aketo koa na ya tsy maintsy andanay izy alasa mizy ambony zafady ya karaha zany koa le ambany io alao Frédérique a bazary nitsika io e magnitra zalo le mo zagnanty fo zany dia ode aminay liana amezy volagny zare angala vola bazary io e vidiny lampanjare izy ino ato mo misy karamana atavagna ty loha helinay fa tampitretrety fiaragnantsika halifagna fo raha tana za tegna handeha za reraka za aloha indahinareo akeo izy fa za handeha igny ediny haiky aminao mandiana koa na madamo atany mamasosy akeko tany mitovy zafy kikisany ake tsy vitany zany zay mini mbola miaraka amin'olo hafa ko kagny kikikisany ake na avy amin'izany dia pedana ny vadiny hafa kagny koa na oy zany kaiky izy mbola misy sipa hafa ambadika akagny fitahana fo za amin'izany andesa tao mandraka tablety enato bloqueako mihitsy ena agnatiny koa liana mbo azafady mo anako za magnano andregny amin'ny fiainana man zay fa za handeha liana mibodiana zafady eo anandraka aretinina aza mbola mihetsiky ino moentahaiza mana io alama aloha lamba alave magnindry azy mazava Frédérique a bazary nitsika io e zaro sy tena lazana e ala lamba point laolo tsy tanamo fokon'olo fa mivory mbo za ta magnanjagny ma zasaka avy mabokotra sy misy to ilaiky ano aka ty mbo za magnani mo zafady ela boka nagnanaovana ho azy efa nandraiky to fa baraka fo iky dikaninga miasa o mazava fa sy megny amin'ingo vibaya fo anandraiky io ataovagna tilohanao raha 29 ana isaka fanao jahe ya ty baselako se mize ambony ty fa Frédérique mbo mandifiara mo mbo olo ianiko nenao kilôty tombo mbola aminaka za inga sy telala zany toniatsy maintsy lako fogna fa kalsonka io foky aminao ary izy ko magnantsagny Frédérique atsika andeha mbadibadika fa commencé fa mivoriko ny fokon'olo ndreo ya misaotra nare fokon'olo mivory bazary aketo magnanita ny lala faible zany tsy mino angovo anazy fa angovony vaya fo hoaniny tsisy mbo managneritreritry ny asa hamelony tegna mo hagnano mamasosy fo aketsy mandeha mbadimbadika zany Frédérique ala oke hitan'olo jiaby akeo izy koronareo agny izy ipetapetaka aminery zala reto za mbo izazakandra miaraka aminjareo karakory zala ary tsy lando mandresy izy io arso e karakory rô ça va fogna raha hagnino toro hareza mo anglais d'or be regny ndraiky lamba lafo vidy taminah regny e le problème amiregny ine za kofa misikigny regny tonga de fa raven'olo ke ino mo raha diana aminay to raha za mbo gaga arso tady anao dekoeriko mo le rio tegna zagny zalahe hitadikandra lehilahy raha tô latratra la io lando tsy mabata gosomara ake mandresy gabari lesy zahagny moramora na lando ana mihevitra nagedagedanay mo zay madinidiniky re tsisy dikana zay ny lando tsy oroky aminah fa zay fa zadraraha amy raha ty ary tsy vatigna angia mitondra zio fa saigny hama laolo e anjely latsika antanenday regny edokony rô magnevanao e fa izy koa ibatabata gontsoma ho ato aza miditry ato anao sady zao zalahy zay tanare tsy tiara iasa aminare bon za fa izy doko e araiky tsara vaiavy igny mahavelogno za vaiavy mandalo igny olando gafany lalakory sy boboka andafy soro mandresy e momba mpiainako tsy tsara haina jiaby point za fa izy danary lando e iko raiky vaovao de tao ohatra mazatra koa izy poany mon ange anjely anjely ny foko
azafady lalahy za tô tsy anjely zany agnarako ia ke ambesa baka za ia andrasy zay jano tô ndraiky mbo madidi hely haiko tô tsy sahira nankory zao izay rango zaho nandry nahaligny efa nagnofy anao ke zaigny mahatonga zaho mandigny ena amin'ny lalagna eto kaiky mo anao nandalo teto mary hitanao za hitanay tsy de tia amin'ny koragna lava ino mo raha tianao tongavagna mbo ambara za randoty olo efa zatra fiainana za raha vao nahitanao tonga defa potipotiky mihitsy tonga defa taraiky aiza mona olo karaha ide agnano tia za tsy avandy possible ane za tianao ary nazaby tsy meritreritry hoe anao tia zaho zao izy anao izy koa ma nampandriagna iaraka amina alohany andeha agnaraka za handeha aminay agny atako sitrapona jiaby mboany mandoky vitako manasikapila ikarakara raha jiaby an-tragno vitako fa condition volantsika mila mitrika an-tragno ary raha ambarako anao lalahy tô za hitanay tsy tia lalamy maditra olo mandiniky velon-tegna olo tiako tanamagna sady iarahako fatako vaiavy tô tegna olo tia mamelo tegna mariny tsy magnano somasoma zazala tsy maintsy petraka an-tragno eky za nahazo raiky tô ary izy jaiky ary za tsy raha hiasa ziska za hantitry fogna an-tragnonazy ao sady mbo afaka le sy tevavaniry zalahy re magnano za bande faible zagny hitanao anao koa fa avy an-tragno akagny anao mandoky aveke koa lambanahy maloto akare sasana fa za hitegna reraka hoandroandro hely za misy evinaka tsy magnino zagny atako sady zany tegna lefa maty aminao so de hagnano jombily plan lalato hagnano bande faible aminahaka ialako tsy hainy baka lamba sikiniko ndraiky kiraro sikiniko reto nindramiko tamin'olo ambadiky neta olo samby mijaly toke efa mipetapetaka fotaka tsisy olo hitriky zany ampitriky perta za baka izy zany za ro tsy hitriky zany zalahy tsy davy zala madamo izy nivolagna andeha amin'ny namany rô tsy davy ziska zy ary amin'izy zomato koa andraho an-tegna ary le raha magagany kapila roa fo sasako ary izy amin'ny kapila patsy koa hela tsary hita koa na kapila magnantoy azo koa no tsara farany nahitako reto tamin'izaho nandeha tamin'ny eridadiky tagny ary raha reto zay izy ko latsaka itsety vaky zagny le ndeny poetsipoetsika mapoapoaka agny lokony fa itsety vaky zagny so de zalahy tsy tragnony vaiavy to fa tragno ty so de tragnony mamany za fogna kodorondrianay kodoro pamba ary zay minitsy isy koboany koa fa mandry be ambany fogna za zala mandiniky to zala tsisy raha zala vaiavy to ary an-tegna mahita izy miboaka magnano izy fa tegna olo mpanambola amin'ny tanàgna to mihitsy asa to le hoe Abonnez-vous peindre zagny karakôry chéri voasasa mo kapila ary voary hanigny famosary za hitanao io mbola tsy resaka finanankanigny eto fa mantera am'legny hoe lohanao tsô za to tafidriky amin'ny fomba fivolagnana hoe miala amikopanty tafidriky amin'ny boriboriko zagny azavay tsara raha tiana volagnina fa tsy azoko hitanao madamo tragnonjovy mo izy pitrahantsika toy tragnonahy kely ato tsika mipetraka tsisy olo tomponisy tokotsy za wala maty zalahantegna fa zao edy aloka tsika ho andraiky aligny mila asiagna gazy agnatin'ny tragno akato fa misy pia aligny matsagna pia fogna midadidady amin'ny lamaka regny ary nagnino basena mamitika za magnani za manamitika anao amin'ino anamboaka karaha patron madio nefa amin'ny tragnona amin'ity sa manjary ary aiza mo fikajianana lambanao aty karaha tsisy valizy tsisy armoire amin'ny sase maintigny roa regny mariny varavaragna regny agny fasiako lambana so de anagaga ndraiky nahita za tena agnano lamba igny kontinina faninina mako ambadika rô zegny mo fa naterika zala ana tegna mamitak'olo marigny anay ke zy mo lamba mo natiavana za lalahy to sa ino tsy zagny ndraiky boka zy fô
fahitako anahy tegna karaha tsy velogno za fogna ino tsara raha volagninao ke azao mitavandra anahy handeha melogno ana ary zovy mamelogno am'stô za sa ana raha tokony atana zay anao ko mana mitiavagna za mandeha mitady vola anao anoloantsika satragna i atataoly zy avena tsy mikapokapoko tsy diniko rô raiky zagny aletako zalahy misaraka fo eketsika fo tsy possible aminaka hoe antady vola agnamboaragna tafisatragna anahy ave sady mbola hamelogno anahy koa ke ino mo tegna tanjonay agnanjombilo iya salasala aminjany lala tsisy fagna ave mbola lala faible koa zany edy raha magnevanao ke hitavandrangovy mba ia fogna anahy ela jiaby igny zany raha mampadio anakegny ke mbo ziska friagny ke na ivolo mba iavy lala to izy koa avy aminahy aloha tegna tsy mahavelogno anao na haigny anazy eto fa hoahy zagnahary sikendrika mbola andeha hampianao anahy koa azafady fa zany izy asakasaka anahy fo ndraiky anahy koa andeha manjary mandeha fa anahy koa ijano mila mitady hasa fa varidimy kapoaka sisa tavela an-tragnonahy akato fa za tô fa tsisy vola vidianagna vary fotsy zao basy izy ale zaho agnanognano eseo hitady hasa aloha zaho fa izy koa fa mahita hasa za ave za mipody aminao zany edy raha haiky aminao tsy raha handia tavandra vaiavy fô bon zao zalahy afadisika za iza olo agnano asanakaka igny fa anareo lahy zany hitako so anareo mbo mavita agnano dalazin-tragno aminahaka zay misy asa zany arakaraka ny karamy patron fô masaky prix anao de diranay zany volane patron tadiavinay fa tsy sangatsangany ya tegna marigny raha volagniny mandresy zany patron amboaro karama de tonga de tombokonay hasanao ary izy koa resaka dala zany patron zany efa somanay taloha zany ary zao basy izy mila mitady namagna raiky ireo amizay malakilaky vita asa zany azova ary so hitatsika tiny any tsy magnino zany aleo antsovitsika ngiaha pitaritaripose keo karakory zalahy tsisy kandra mbo mandalindalo mo agny atoko ny tegna voacoince ny madamo za matsimatsiagna ke hagny mandalo aminah ke mangala vola bazary regnina zany lando ya serio mandalo va araiky to mety amitsika tsara ngiaha ahoana le zalahy ty patron andesinay miasa aminao any misy kandra mo kagny pare zalahy za landoko aty afa niala mo tandriko aminasa mbola aminao regny aloha mazo matoky monsieur Frédéric fô efa mialina aminahy Tantara karaha magnandregny efa tsisy mihitsy ary vaiavidegny madamonao aka forcé za zeto mamelogno olo efa tsy volomin'ologno eky zao izy landô tsodeky le mbola ankalakalefaka madamoko akao firaiky mesigny efa za tsy mitsitsy ary zao ko iarahambariko anao mbo janonao aminjay toetsy volomba iavy io fa tsy mety atsika raha koa raha tokony amelogno zareo fa tsy zareo ndeha melogno atsika matova iavy alefa miasa zany mafagnampignampy amin'ny tokantragno akao fa tsy zareo ny tegna hamelogno za koa ane patron Frédéric tena gaga amile zalahy io bandy matanjaka be ohatran'io moanao velomba iavy eo zao izy landô izy koa nabaviky le kely nagnanaovanaraka jombilonao io anazy la tititeky anana trotroko ta bazary eroy regny ane efa tsy hoisy eky fagnahy taloha regny sady ambariko nareny tsara ane efa landô vaovao zeto fa tsy le mpampamitako olo taloha sady kamo miasa sady regny kene anareo mivolagna za andavanandro hoe landô lela faible tsy faible za zala fa tegna kamo miasa manomboka zay minjepaka anao mahatsapa hoe manakory mo tamitady vola zany tsy mora ingia ke manakory mo fa iavigny akagny landô zigny ndraiky mo mbo tegna tiana tsara be zigny kro tsy tiagna fô mety tegna efa lahatra mihitsy ary mbariko na tsara ane fa iavy miarako jiaby tsisy ratsiratsiny ary izy koa tegna mahantra ko tragnonazy ka tragno bosika hely zay mbola rovane kohnay tsaratsara bata la tsara problema zay landô mba fa la tsara zay
sady mbo anjarana koa aho magnova tontolon'ny vaiavy igny am'izay mba miditra am'tsaratsara koa revy. Bon, alohantsika e, lava resaka fa zao mila vita agnatin'ny 2 andro de laziny tragnonakah io koa tsy zany miaro antsika e. No tandrignesitsika teo lehilahy faible tantara nisoratany Zozo Zingembayavy nilolaoviny groupe tsy koazaka nomenjanahary lianisoa Rasoanjara Nicole Ratsimbaza violence Kati Ndiaye Arson Teboka Era MC Mandes nomenjanahary Asiata Samson Lando Are Joel Frederic lehilahy faible nandrindra sy naray feo Etienne na Fabieno teo amin'ny lame ara teknika kosa fa encore za fambola havana